วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมากันยังอ่ะยังเนาะรอแป๊บนึงแล้วกันสวัสดีคุณเจรุนนะครับแชร์ทวิตเตอร์ไม่ใช่รีทวิตแป๊บวันนี้มาทันแล้วฮียินดีด้วยเนี่ยดีใจด้วยผมก็ดีใจเหมือนกันสวัสดีครับไม่มีคนเลยครับมีคนมี คอมันมากกินไหมฮะโตเกียวไส้เค็มเนี่ยแล้วแบบร้านนี้เขาแบบทำแบบเป็นแป้งหนาพิเศษแล้วชิ้นมันใหญ่อะครับทุกคนชิ้นมันยาวแบบชิ้นมันยาวประมาณโตเกียวสองชิ้นต่อกันนะนั่นคือ3วะประมาณ3ชิ้นต่อกันนะแล้วแบบไส้มันแน่นมากอะแล้วแป้งเขาหนานะแป้งเขาหอมมากเลยข้อเสียก็คือมันเหนียวเลยเพราะแป้งมันหนามันก็เลยเหนียวอะแต่แป้งเขาหวานอร่อยมากเลยอะวางก่อนมันมือจับโตเกียวแล้วก็มาจับจอยมันหมดมาดูข้าวเบาหวานครับโดโด้สวัสดีครับรอคนมาด้วยนะถ้าสัก5 นาที5 นาทีแล้วกันสัก5 นาทีถ้าเกิดไม่มีใครมาก็เดี๋ยวไปกันเลยครับผมจะเล่นเกมนี้ให้จบมีตรงนี้ด้วยเนี่ยมันขึ้นมาได้ด้วยฮะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว้าวมันกล้องมันใกล้อย่างนี้แล้วอย่างนี้ดิวันนี้คุณจะจ่าครับกินโตเกียวกันไหมฮะอร่อยอ่ะแบบไส้แน่นมากเลยอ่ะใส่พริกไทยมาแบบเต็มอ่ะแล้วพริกไทยแบบหอมอ่ะฮะแต่เผ็ดนะแอบเผ็ดนิดนึงแต่อร่อยมากมาดูคุณวิจี้ครับดูทุกคนดูน้องเทเลเซียลเทเลอะไรวะเทเลเซียลของผมบินไปแล้วน่ารักเนาะโอเคงั้นเราไปกันดีกว่าฮะก่อนอื่นเควสที่เรามีเนี่ยคืออันไหนวะอันนี้นี่ In the Shadow of Bloodline นะฮะเควสของเซบาสเตียนผมจะเล่นในเรื่องเซบาสเตียนยาวๆเลยนะฮะถ้าเกิดเควสมาผมจะเล่นก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะโอเควับ
บ๊บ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 อะไรวะระหว่างนี้ก็กินโตเกียวไปด้วยเนี่ยเหนียวใช่ไหมปันโยกมันแต่ว่าAnd your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. คนนั่งกันปกติเราใส่หัวฟักทองมา Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you want to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. เสียงเกมเสียงผมโอเคไหมครับ Still don't have your โอ own? เคไหมเอ่ย You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. ตื่นเต้นเลยวะเอ้า Here, I can ส่องกลางหน้า adjust ผาก that for No, no, bring it into focus on your own. ส่องดาวอ๋อปรับโฟกัสได้โอเค Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing มันห out. นาว Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. What do you Look want to only do, to the Khap? astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. อาจารย์สำเนียง Is น่ารัก that มากเลย clear? Dismiss. เลิกค่ะผมบอกแล้วมันหนาวอาจารย์ Hello. I don't believe we've met officially. ว่า I'm ไม่เคย Amit. เจอกันก่อน I'm something of an astronomy buff. เป็นแนว Hello, แบบว่า Amit. astronomy อ่ะ It's nice to meet you. ไม่ Did I ไม่ hear รู้จักนะ Professor Shaw say that you don't have your own telescope? อาจารย์ชาบอกว่านายไม่ I have มี a spare one กล้อง you could borrow for the ส่อง rest ทาง of ไกล term. ของตัวเองเหรอให้ยืมมาไหมจะเอาของนายไปไม่ I ได้ can't เนี่ย do that, Amit. You might need it. No, really, you can. And I won't. It's my old one. I Kaya game finally hard, got my hands on the new Celestia Contemplar. จับ You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, เอา just collecting มา dust. แล้ว Well, thank you, Amit. Think nothing of it. ทำได้แค่นี้แหละ Anyway, the telescope's in คือ the ไป storage จับ room สา right ยอะ underneath แบ us. บว่า You can't miss จับ it. สายให้มันแน่น I have some ๆถ้าไม่หายก็ reading to finish on the lower deck. Come find me there ถ้า afterwards. ไม่หาย And ก็ bring the ทำ telescope. อะไรไม่ได้แล้วอะ There's มันไม่ something รู้ I want เป็ to นเพราะ talk อะไร to you นะ about. เพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินนะมันไม่ช็อตนะฮะ Tried to put off my stargazing as long as I could. Oh, good that did. How am I supposed to find Professor Shah's just about as cold and distant as the bloody What do you stars he have? wants us to chart. Ugh, not how I wanted to spend my evening. ไม่สายเท่าไหร่นะวันนี้เพิ่งมาเองนะฮะเพิ่งเริ่มเควสเองอ้าวอ๋อต้องไปหาของอ้าวข้างบนเหรออ๋อข้างบนแฮะวิ่งลงมาทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นกับเกมเป็นไรเหรอฮะเสียงมันช็อตเหรอหมายถึงว่าไอ้ที่ผมจับสายไปเมื่อกี้มันเป็นไรอ่ะมันพังไหมเสียงมันดีขึ้นไหมฮะคือผมแก้ต้องบอกว่าแก้ไม่ได้นะเพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินมันไม่ช็อตอ่ะไม่รู้ต้องทำยังไงดีอะนะ
บนะ อ๋อ อันนี้หลุดถูกแล้วนะ ผมกดเองนะ วันนี้เพิ่งมาสตรีมเองครับเริ่มตอน2 ทุ่มครับเพิ่ง10 นาที This was his old telescope. เป็นไงครับ Looks เสียง practically เป็นไง brand บ้าง new. โอเคขึ้นไหมเอ่ยสวัสดีคุณเจมินี่ครับคิดถึงจังเลย กินโตเกียวไหมฮะ A pristine night for stargazing. Do not let it be wasted. โตเกียวไหมฮะโอเคแล้วเหรอเยี่ยมกูดอ่ะดีมากเลย The perfect night for... I have the telescope. เอาไปแล้ว It's nicer than I'd expected. ดีกว่าที่ I ท่าน would คิด not ว่าอย่างนั้นเนี่ย offer a prospective stargazer a จะให้ third-rate ของกระจอกไม่ได้หรอก lunoscope. นะ But there is, มัน something มีเรื่อง else. อื่นอีกนะ Yes, what Alright, is yeah. it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. ตอนช็อตนี่มัน Let ช็อต us หนัก get ไหมฮะ moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? เอ้าคัดจีนเหรอคัดจีนก็ต้องกินสิฮะ The table is on a castle wall ahead. เหนียวใช่ไหม Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by Among silver lumos. bars for ritual Lumo. stargazing. It is nice having a fellow stargazer to Revelio. explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. เอาขึ้นมาเสร็จแล้ว It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? เอ้า You feel sure? ให้นำเฉย Lumos. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Incendio. More cobwebs. You don't think any Revelio. spiders might be lurking about? โอ้ยมีเหรอฆ่า Not ให้ this ไม่กลัวหร close อก to school, I meet. Look, there's the table. I think you should be ลายลอย The constellation should appear near the center of your view. ต้องหมุนเอาเองเหรอเนี่ยซูมเข้าไปแล้วก็หมุน As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. ขอบใจ You are ที่ให้ welcome.
It has goblin cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. Gobbledygook It's all in the throat, really,อะไรวะ gobbledygook, you know, and how Gobbledygook you pronounce your ก็เลย R's. ก็บลิดิกู Anyway, Gobbledygook. glad our adventure was a success. Gobbledygook. I will see you soon. เรื่องหยังอ่ะโอเค ขอบคุณนะอามิตทีนี้ฉันก็ได้ปลดล็อกของใหม่ เอาไว้ผจญภัยเพิ่มแล้ว โอ้ย โอ้โห เหยียบไม้พังเลยเหรอเพื่อนเหยียบแรงใช้ได้นะเราอ่ะ I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Hello, her Hamura. เอ้าตัดบทแนทที่เลย Meet me at his home. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? เอาเน็กเต็ปมาแล้วเว้ย เซบาสเตียนเข้าหน้าเควสอันนี้ลงเฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อเอลบาร์ฟแน่เลยทำไมเราถึงไม่เคยได้กินข้าวที่นี่กับเขาบ้างเลยอะ Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. โอมินิสไม่ I ช่วย won't give up. ฉันไม่ยอมแพ้หรอก What นะ were you and Ominous speaking about? ให้คุยกัน He's เรื่องอะไร being นะ ridiculous. เขาบ้า Apparently, บอ Salazar Slytherin had a secret หรือ scriptorium ว่า here in ศาสนา Hogwarts. จะมี Ominous swears it ความ was ลับ used อยู่ for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I โอมินิส reminded บอก him ว่า that Anne มันต้อง needs ใช้ a ดาร์กอาร์ต cure. แต่ว่า This scriptorium could hold the answers we need. โอมินิสไม่เอาด้วยโอมินิสบอกว่าดาร์กอาร์ตอันตรายเกินไป The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? คูซิโอมาแล้ว I am Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. คาถาทร Inflicts มาน excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. โดน I สั่งให้ have ใช้แต่ไม่ยอม repeatedly ใช้แล้วครอบ assured ครัว Ominous ใช้ใส่ he โอ did มินิ what ส he had to, โคตรเร็วอ่ะ but he still hasn't forgiven himself. เร็วมากอ่ะ ใช่ป่าวะผมฟังถูกป่าวะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นโดนก็ได้ผมแปลไม่ทัน ไม่ใช่แปลไม่ทันหรอกผมไม่ได้ตั้งสมาธิพอนะ How horrible. Poor Ominous. น่าสง He สาร was only a child. ยังเป็น He เด็กอยู่ shouldn't เลย blame อะ himself. ไม่น่าโทษ After ตัวเอ that ง incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium.
Watch for my owl. สวัสดีคุณอินุมา I'll กิ have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. โตเกียวมันติดไก่ตกอ่ะแล้วก็ตกพื้นเนี่ยมันก็ต้องเก็บเอาทิชชู่มาเช็ดเนี่ยโอ้ยไก่สับเอ้ยอยู่ในโตเกียวหลุดออกมาทำไมเนี่ย What are you up to now? Slow down now. There we go. ต้องไปไหนก่อนไม่ได้ดูไลฟ์หรือเปล่าคิดถึงมากเลยครับครับเช่นกันนะฮะผมต้องไปไหนเนี่ยผมต้องไปเฟลครอปป่ะเนี่ยไกลนะเฮ้ยเฟลครอปอ่ะอ๋อไม่ใช่ฮะในฮอกวอตส์ฮะที่ไหนเนี่ยน้ำเหรอในน้ำเหรอเอานี่ไงข้างล่างนี่ไงต้องจอดเลยจ้า No need to race now, my friend. ไม่ใช่ตรงใช่ไหมเนี่ยถูกที่ไหมเนี่ยเอาฮึบฝนตกนะเอ้าเหมือนจะไม่ถูกแฮะแล้วทำไงต้องไปไหนอ๋ออันนี้มันอ๋อเควสมันเสร็จแล้วนี่นาโอเคงั้นเราไปทำเควสหลักกันดีกว่าครับรอเควสต่อไปของเซบาสเตียนมานะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขอเช็คอะไรแป๊บนึงนะผมกลัวไม่ได้คาถาคุชิโออะคาถากรีดแทงคาถากรีดแทงลูซิโอนั่นลูซิโอนี่หว่าโทษเหมือนว่าจะยังไม่ถึงเวลาแฮะได้ไหมนะโอเคยังไปทำอย่างอื่นกันก่อนนะฮะไปแมปแชมเบอร์ไปหาอาจารย์เรียกทัวร์ไปหาโตเกียวอันนี้กินแต่แป้งอร่อยกว่า แป้งเขาอร่อยมากหวานแล้วก็หอม You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I've received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted?
He seemed trustworthy. Difficult to know, really. But Sirona Ryan trusts him. Well, that's something, I suppose. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lord Gok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. ได้ครับว้าไปเลยเปิดไว้แล้วไหนวะแถวนี้นี่ไม่ใช่เหรอไหนวะเอ้าI'd seen Bakar's tower countless times. Never suspected it held the secrets it did. ก็ฮอกวอตส์นิดเดียวเองนี่นะอันไหนวะบ้าต้องคิดถูกแล้วนี่หว่าหมดแล้ว I'll make you wish you were back at school. เฮ้ยเสียใจด้วยไม่ทันพี่เลยน้องพี่วาร์ปมาแต่พี่ก็สู้ได้ไงล่ะ Off on another adventure, are ไม่ we? ก็ Arrest those. Depart. Stop avoiding me and ตัวไปไหนแล้ว I will make you pay. Arrest those. Incendio. ฮ่า กระจอก
here! Regarding Salazar Slytherin's scriptorium. เอ้า My efforts were in vain. Meet me outside เซ the บาสเตียน Slytherin ส่งเควสมา Common. We need to talk. เอาไงดีวะอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปทำเซบาสเตียนเป็นเควสปิดไลฟ์นี้นะฮะ What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. เราต้องหาทางเข้าที่ไม่ใช่ประตูหน้าไปเลยกันเถอะได้เลยครับการตามไม่ทันแล้วกันผมวิ่งได้อะผมไม่มีคูลดาวน์อาจารย์ Revelio ผมอิ่มมากเลยว่ะผมกินเครปพิซซ่าแฮมชีสไปหนึ่งชิ้นเต็มๆเนี่ยแล้วก็อะไรแล้วคนเขาพูดอยู่ยังอะไรเนี่ยแล้วก็นี่เลยกินไปศูนย์แล้วกินโตเกียวไปอีกหลายชิ้นเลยฮะไอโตเกียวเมื่อกี้นั่นแหละบอกตรงว่าโคตรอิ่มผมจะกินให้อิ่มไปทำไมกันนะ Accio Wingardium Leviosa If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. ดุจังวะอย่าให้มีอวดาคาราบราแล้วไอ้หมดเนี่ยนะเอเวอร์เดกเดบรา We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that แล้วก็แบบ castle. เราไปเอาขุดดินลงไปแล้วก็ตัวจุ่มลงไปแล้วก็หัวโผล่ขึ้นมาแล้วก็แบบเนียนเลยฮะโอ๊ยอะไรเรา Any special words you want me to pass on to your mum? Boy! Incendio! Expulsion! แป๊บนึงเปลี่ยนท่าแป๊บอันไหนดีวะเรียบยูโซ่แล้วกันเอ้ยโอ้โหกันไม่ได้ตัวนู้นโอ้ยอีกบ้าอันนี้ลอยขึ้นสูงแล้วก็อ้อมมันลงมามันเปลี่ยนรูปใหม่ไปเลยแล้วกันมีโล่กันไม่ได้เป็นวิลเลียมเป็นท่านี้ดีกว่าเอา Expelliarmus มานี่
เฮ้ยเคิร์ฟไม่โดนตัวนู้นได้ด้วยเนี่ยเอาตัวโซ่ไม่ได้เหรอเนี่ยเอาไปเลยละกันอย่างนั้นก็ While you're still alive. Expulsion! มีอีกเหรอยังมีอีกเว้ยไม่หมดไม่หมดเอ้าสุดท้ายก็ไปหาอะไรกินไม่ไหวเลยนะไม่บายนะไม่บายไม้นู้จะล่วงแล้วนี่เอาจานว้ามาข้างในตั้งแต่เมื่อไหร่วะ I suppose that's the quick way to. เอ๊ะมืดแท้ Goblin tracks. Luma. They're a step ahead of us. Let's see มัน where นำ they เรามา lead. ก้าวนึงอ่ะอีพวกกอบลินมันนำเราไปแล้วมันได้มันอันตรายมาก This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. นี่ไง It looks จุดบอก empty. กำเนิดของพลังแร If น they've ด็อก taken all of it, ว่า why are มัน they จะไม่ still มีอะไร here? เลยนะมันดูว่าง Ranrock เปล่า said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. แล้วก็มันคงมีที่นี่ Wherever it is, we need to find it before มัน they จะเป็น do. อะไรเราต้องหามันให้เจอ Where is ก่อนที่ that พวกมันเจอ portrait? แล้วรูปนั้นอยู่ไหนกันนะ Revelio. ตุ่มสิวบีบสิวเวลาพี่เอกเล่นเกมแบบว่าเกมแบบไอ้นั่นอะเกมแบบ Resident อะแล้วมัน I จะมี heard ตุ่มสิว something. พี่เอกแบบยิง I was ปิ้ว hoping ๆ that was you. ใช่ครับมาแล้วครับคุณลูกคุณ Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Container. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... แล้วได้ล็อกรู้ได้ We ยัง shall ไง discuss ว่า this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. พลัง In the โดย wrong ที่ไม่มีความ hands, รู้เนี่ยมันอันต you รา will ย simply have to outwit Ranrock มันต้องฉ and ลาด my กว่าแรนด็อก unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. แต่ศาสตราจารย์ฟิกต้องปล่อยเธอไว้ที่นี่นะหมายถึงว่าโอ้ไปแล้วครับอาจารย์ I would join เดี๋ยว you กลับ if มา I could. เกิดฉันไป I ด้วย shall ก็ await คงไป your ด้วย arrival นะ at the chamber. เดี๋ยวจะไปรอที่ห้องแผนที่แล้วกัน ได้เลยครับอาจารย์อ๋ออ๋ออะไรแล้ว
ยันส่งจริงเลยทำไมผมตัวแข็งอะเนี่ย What ทำไมผมถึงกลายเป็นหินวะ Revelio. เจอเทรนเนอร์ตอนไปเลยอ่อนเอ้าเทรนเนอร์อยู่ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วไปยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะเพิ่งรู้ว่าอยู่ห้องข้าง What เทรนเนอร์ของเราจะอยู่ห้องข้างเราเหรอเป็นไปไม่ได้ Guardian Leviosa. Unreal Accio. Guardian Leviosa. เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคืออะไรเอ้าเอ๊ะ Accio. Guardian Leviosa. Accio. อ๋อ มันก็จะไอ้นั่นเต็มเลย Guardian Leviosa. แบบว่าพรหมลิขิตอ่ะใช่ป่ะคือแบบ คนที่เรารู้จักกันอยู่ห้องข้างเรามันเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนะฮะกินขนมดีแล้วจะได้สุขภาพดีอ้าวเริ่มใหม่เชียวอะไรกันวะ Revelio. ข้างบนนั้นมันมีของขึ้นไปยังไงกันนะไม่รู้เลยแฮะหรือว่าต้องนั่นก่อนนี่ไงใช่ไหมอ่ะ That pillar is blocking the path. I'll need to move it. นั่นจะจามอ่ะ เ
สียงใจมึงน่ารักอีกเหรอได้เหรอฮะอ๋อแล้วก็เอาอันนี้มานี่ใช่เหรอวะก็ปีนไม่ได้อะดิถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหมย่าฮ่าเรียบร้อยเอ้ามีกล่องมาอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ยแล้วของเต็มไปอีกทำไมแล้วพีเพย์5ได้เหรอสุดยอดผมก็ได้โซนี่เหมือนกันครับตอนที่ผมพีกดโซนี่เหมือนกันดีใจด้วยครับเดี๋ยวเล่นHogwarts Legacyภาพสวยแล้วสุดยอดมาไอ้หนูโอ้ไม่โอ้ยยังไม่ไปตัวใหญ่ตายก่อนเลยสวนดิตายยังอีกเหรอเอ้าแล้วทำไมเข้าอยู่เนี่ยน่ะเอ้าจะบวกไหมเราอ่ะจะบวกไหมมันจะไม่นะเราล็อกห้องจำเทรนเนอร์อยู่ห้องค่ะได้ครับบ๊ายบายครับขอให้เจอเทรนเนอร์ในฝันนะฮะเฮ้ยอะไรตายมาแล้วอะไรอะไรอ่ะนี่มาจากไหนวะอ๋อต้องเข้าประตูก่อนแน่เลย Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. โอ้ยงงแท้เนาะไม่ใช่
โดดถึงได้ยังไงกันวะ Accio. ไม่มีทางเลยอะ โหต้องลากมา Wingardium Leviosa. Is it possible to pull one of those blocks through the archway? True? Yes, it's possible, butก็หายไปอ่ะดิ อย่าถึงก็บ้าแล้ว Wingardium Leviosa. After pulling the block out through the archway, I can place it where it can be climbed on while on the other side of the ใช่ archway. ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละเพื่อน แต่มันทำไม่ได้โว้ยสวัสดีคุณดีจาครับ คือต้อง Accio. Wingardium Leviosa. ล็อกผ่านเหมือนจะได้แล้วหรือเปล่าวางแต่มันสูงไปเพื่อน สูงขนาดนี้ หรือมันมีกล่องอื่นอยู่อีก Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. งงแท้แล้วยิงงงๆอยู่เอ้าเจอแล้วไอ้บ้าเอ้ยเจอแล้วนี่โธ่แค่ยิงทีเดียวก็ได้แล้วแท้อย่าล่วงนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลื่อนงง
งงตามากมายงงตานี่อะไรที่บ้านเหรียญเนาะเฮ้ยอะไรRevelio. ทำไมมันกว้างอย่างนี้อ่ะโอ้ของเต็มด้วยโถ่เอ้ยลายตาโดดข้างก็ไม่ได้อันนี้ทางที่มาโอเคมอนอย่าลีนะขอร้องละคืออะไรฉันไม่เข้าใจคืออะไรมันมุ่นทำไมมันมุ่นทำไมมุ่นทำไมนี่มุ่นอะไรเจอแล้วนี่เห็นแล้วมุ่นไหมอีกรอบมานี่เลยโอเค easy เหรอวะตาร้อนมากเลยอ่ะผมอิจฉาตาร้อนอ่ะ ไม่ได้อิจฉาแต่ตามันร้อนอ่ะแบบเวลาหลับตาแล้วมันจะร้อนๆอ่ะไม่ชอบเลยไม่ชอบเวลาเป็นแบบนี้เลยอะอะไรอ๋อยาเอาอีกแล้วบอสไฟใหม่แล้วเด้อเฮ้ยไม่เอาเด้ไม่เอาเด้ไม่เอาเด้หลบเด้โดนไปก่อนตายไปเลยแล้วก็พุ่งกลับไอ้ยาเฮ้ยตกโดนไปไป
หมดเหรอโอ้ยก็นั่นแหละสินะหมดก็แปลกแล้วนี่หมดก็แปลกแล้วตั้งเวทใหม่แป๊บก็ดีแล้วดีกว่าอย่างนี้แล้วกันมันยังไง2,000เนี่ยแรงมากWhat a relief. ความทรงจำอีกแล้วเหรอว้าวใหญ่จังเลยลองความทรงจำของชาวลูกวูดแปลว่านี่นะฮะบุกป่าไม้นะฮะโอเคI must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. ไม่พูดเลยตั้งแต่น้องชายฉันตาย On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we สามารถ have ยืน the ยันได้ว่าสิ่ง power ที่เชื่อมาโดยตลอด to เป็น take จริง away pain. พลังที่สามารถเอาความเจ็บปวดออกไปได้ Isadora. ดูวิญญาณมากกว่าไหมเนี่ย What have you done? ทำอะไรลงไปเนี่ย เอาความเจ็บปวดออกมาไง This is uncharted magic, มัน Isadora. เวทมนต์ที่ไม่มีใครอย่างรู้อิซิโด You can รา only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. เราไม่รู้เลยว่าพลังนั้นมันจะมีอะไร But the อยู่ข้างใน traces of บ้าง that magic are different from what I've seen เพราะว่าร่อง before. รอยของเวทมนต์นั่นเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน Thank you.
อ้าวแล้วพูดได้แล้วYou're back. กลับมาแล้วเหรอ In one piece, no less. ใช่ครับ It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? What was the glowing strand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. เดี๋ยวเธอก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่อิซิดาร่าทำเนี่ยมันคืออะไรหลังจากทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. คนที่3มาแล้ว How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. จางครับจะคุยกับผมไหมครับเนี่ยโอเค I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully, we'll soon hear from Lodgok as well. And we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. เอาหนาวเหรอเข้าฤดูหนาวแล้วจ้าหิมะตกบอกตรงโคตรเกลียดหิมะเลยผมไปอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วหิมะตกนี่คือความทรมานของแท้หนาวด้วยเปียกด้วยแต่ก็สวยดีนะโอเคไปหาเซบาสเตียนกันครับเราจะได้ใช้ครูซิโอแล้วถามว่าจะใช้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะNatty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. Hả? ไกลอย่างนี้เลยเหรอ What?
เอ๊ะIt's all finished. Asked to teach you the exploding charm, Bombard. ฮะ Once you have completed the Bombarda. tasks set forth, speak to me after class. ผมอยากได้ของใหม่มากกว่าคุซิโอแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรคุซิโอก่อนก็ได้เอาบาด้าไว้ก่อนนะ You're here. มาแล้ว Brilliant. เยี่ยมมากจ้า I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. จะมาคุยกับออมินิสยิ่งเหม็นหน้าเราอยู่โอเคไปนำเลยเซบาสเตียน Keep an eye out. Never know who's ไปไหน watching. มาพัก Although ครับ that พัก hasn't ผ่อนครับ stopped us before. พักจิตครับ Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. พักจิตใจที่แตกสลายเนี่ยประมาณนั้น There he is. จะบอกว่าเล่นเกมนี้จบก็อาจจะหายไปต่ออีกรอบนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าผมจะมีเรียกว่าอะไรล่ะย้ายประเทศนะไม่อยู่แล้วไทยอ่ะบาย Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, คิดอะไรกัน Ominous. อยู่ล่ะเนี่ย I wasn't honest with ฉัน you ต้องขอ before โทษ about the นายนะออมินิ Undercroft. ส Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. ถึงไปอ She ยู่นู่น wrote แล้วก็อาจจะยัง regularly สตรี to ม my อาจจะ father เพราะ about อะไร her นะ efforts อาจ to จะ gain เพราะว่า access, and then she simply vanished. ไม่รู้ No ว่า one else เราจะ ever มี tried อินเทอร์เน็ต to enter. ที่ดีพอสำหรับการสตรีมหรือเปล่าอะถ้ามีก็เราก็อาจจะได้เจอกันอีกนะแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะหลายปีหน่อยนะ That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait.
แต่ก็ไม่น่าหรอกมั้งผมคิดว่าน่าจะมีอินเทอร์เน็ตที่ดีพออยู่ Sebastian, over here. These braziers grant access to the อ้าว scriptorium. ใช่เหรอ Now you'll share? You wouldn't tell ที me นี้ when จะ I มาบอก practically begged. ตอนฉันขอไม่ It เห็นบอก wasn't เลย you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has แต่ว่า something to do with three. เราบอกโอมินิสว่า Well, 3 นาย heads จะได้ are better than 1. Incendio. นายจะได้ไปไล่ล่า And ตาม by that logic, 3 is better than 2. เลิกคุยกันสักทีกูจะพูด เราบอกโอมินิสว่าเราโอมินิสเขามีคุณอานะฮะคุณน้าสิคุณน้าที่สนิทกันมากๆนะแล้วคุณน้าเนี่ยเขาไล่ตามความลับของซาลาซาร์สลิเทเรนเนี่ยแหละจนต้องเสียชีวิตลงนะฮะโอมินิสก็บอกว่าแบบว่าเอ้ยไม่อยากให้ใครต้องไปจะประสบพบเจอกับสิ่งที่น้าเขาเจอเป็นครั้งที่2นะเขาก็เลยแบบไม่ยอมบอกเซบาสเตียนว่าไอความลับเนี่ยมันเข้าถึงยังไงนะฮะแต่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าถ้านายไปรอบเนี้ยนายไม่ได้ไปคนเดียวนายยังมีพวกเรา2 คนอยู่ด้วยนะแถมถ้านายไปนายก็จะได้ตามหาความจริงเกี่ยวกับน้านายแล้วเซบาสเตียนก็จะได้ตามหาความจริงเกี่ยวกับการแก้คำสาปของน้องนายของน้องเซบาสเตียนด้วย Remember, มา 3 คุ้ม braziers are involved. Someone was actually listening. I do that occasionally. ไฟมันดับเหรอขอยืนดูแป๊บนึงนะอ๋อไฟมันดับจริงด้วยฮะต้องอันนี้ Incendio. Confringo. Something's happening. I hope we're ready for this. Let's go คือไอ้ย้ายประเทศเนี่ยไม่ได้ย้ายไปเฉยๆนะคือเสียงประตูดังจังเราโอ้ยไอ้จดโน้ตของคุณน้าของโอมินิสคุณน้าจดเลยว่าฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าครอบครัวเราไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์มืดในการที่จะต้องมาสอนกันตอนที่ฉันลงไปที่สคริปโทเรียมหรือว่าห้องลับของซาลาซาร์สลิเทรินเนี่ยฉันจะหาหลักฐานมาให้ได้ว่าหลักฐานที่เข้าใจซาลาซาร์สลิเทรินมากกว่านี้ฉันเขียนจดหมายเนี่ยให้กับพี่ชายฉันทีนี้เขาก็จะได้รู้วิธีการเข้าไปในทางห้องลับนี้แล้วก็มันไม่มีทางตรงไปสู่ห้องลับนี้หรอกมันเป็นทางวงกฏเลยล่ะสำหรับการที่จะเข้าไปได้ฉันหวังว่าพี่ชายฉันจะตามทางฉันมาแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษคนนี้ของเราไปด้วยกัน A journal entry signed by Noctua Gaunt ของ Noctua Gaunt Ominous. Your family was here. ครอบครัวนายอยู่ที่นี่นะก้อนน่ะ She was my ใช่ aunt. น้าฉันเอง You knew? นายรู้เหรอนายไม่ได้บอกฉันเลยนะ The journal mentions many challenges ahead. สมุดจดโน้ตเมื่อกี้บอกว่าข้างหน้านี้จะมีความท้าทายเยอะมากเลยถึงได้บอกแล้วมันอันตรายไม่เป็นไรหรอกนะอยู่กับฉันในรอดเสมอเกิดไม่ใช่คัตซีนไม่มีทางตายหรอกบอกเลย Reparo. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief. มันเริ่มมาตอนที่นายซ่อมกำแพงเมื่อกี้ I'm a parcel mouth. ฉันเป็น I parcel can mouth hear and speak to ฉัน snakes. ได้ยินและพูดกับงูได้ Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar ก็เขาว่ากันว่า I'd like to be able to คน talk to ที่ snakes. พูดกับ You งู might ได้ not เนี่ยเป็น want ลู the กหลานของ ability ซา to ลาซา speak สลิ past ชริน tongue. It's often associated with dark wizards. ไม่ดีกว่าถ้าเกิดนายอยากได้พูดกับงูเนี่ยไม่ดีกว่าเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกศาสตร์มืด I'm hoping you're having second thoughts.
Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet ตอนที่ here ฉันออก I จากบ้าน am. ฉันสาบานเลย Stand ว่า back. จะทิ้งศาสตร์มืดเอาไว้ แต่ว่า I can't believe I'm ต้อง doing มาเจอ this. อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องทำแบบนี้ It worked. Ominous. ได้ผลด้วย You Ominous possess a rare ability indeed. ความสามารถนายเนี่ยโคตรหายากเลยบอกให้ I'm starting to feel left out. รู้สึกโดนทิ้งแล้วเนี่ย I อิจฉาหึงเฉย There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed, and there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. สกลนครไม่ใช่สกุลเลือดบริสุทธิ์ฝั่งแม่ของทอมริดเดิลก้อนน่ะหรออ๋ออย่างนี้นี่เองก็แสดงว่าทอมริดเดิลก็เป็นลูกหลานของซาลาซาร์ สลิธีรินนั่นเอง Incendio. ซาลาซาร์ สลิธีรินเนี่ยฝังห้องลับอันนี้เอาไว้ผมไม่รู้สคริปโทเรียมแปลว่าอะไรเนี่ยห้องหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ผมแปลว่าห้องไปแล้วนะ ฝังห้องลับไว้นี้ไว้ลึกใต้ฮอกวอตส์ฉันกลัวว่าฉันจะหลงทางในทางเดินมืดๆพวกนี้ฉันเป็นลูกหลานแท้ๆแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้รับการต้อนรับเลยการจุดไฟโคมไฟพวกนี้ก็มันก็ช่วยอยู่บ้างนะฉันต้องไม่ท้อซะก่อนแล้วก็ฉันก็จะต้องผ่านไปให้ได้นักทัวร์ก่อน This journal entry, it mentions the dial requires focus. Noctua said the same. It may take practice to solve it. โดนกัดแน่เลยว่ะแค่นั่นไงว่าแล้วโอ้ย Salazar Slytherin didn't make this easy. ซาลาซาร์ สลิธีรินไม่ทำไม่ง่ายเลยนะเนี่ยโดนกัดแล้วRather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze designed by Revelio. Slytherin. Lumos. ก็พูดจังเลยฟังไม่รู้เรื่องเว้ยต้องไปดูประตูเหรอนี่ไงเป็นโดนขีดทิ้งไปจะเหมือนโอเกอร์นะฮะแล้วอันล่างเป็นสามเหลี่ยมที่มีขีดข้างบนโอเกอร์กับสามเหลี่ยมที่มีขีดข้างบนอันนี้Matching the symbols did open it. Lumos. I was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. อะไรของคุณครับเซบาสเตียนสามเหลี่ยมไม่มีฐานสามเหลี่ยมไม่มีฐานกับปลาอีกแล้วแปลกประหลาดมากเกินจริงสุดๆการเดินทางของฉันเนี่ยมันทรมานก็จริงแต่ว่าก็ได้อะไรกลับมาเยอะฉันจะได้หาห้องลับนั่นเจอแล้วก็ได้เปิดเผยความลับที่โดนปิดเอาไว้ซาลาซาร์ สลิธีรินเนี่ยตั้งใจที่จะตั้งใจไว้มากกว่าที่พวกเราเป็นกันทุกวันนี้ฉันรู้เลยหมายถึงว่าบอกว่ามี Noctua เป้าหมายเหรอ references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Incendio. We've got มื more ด to ที่หาย solve. เลย Search each corridor. It may not be obvious which leads where. ปลากับสามเหลี่ยมไม่มีฐาน
คือต้องมากดที่อันเดิมเหรอไม่ใช่อ้าวแล้วงูอีกตัวอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง Another gate. ปลานี่ไงไม่ใช่เหรอนั่นไงปลาอยู่ล่างเหรอปลาอยู่บนนี่ผมจำไม่ผิดนะ Lumos นี่ไงปลาอยู่บนสามเหลี่ยมไม่มีฐานอยู่ล่างต้องทำอะไรผิดวะอ๋อมันมีอันนี้โถเอ้ยมันคนละอันกันกลมเซี่ยวกับอินฟินิตี้That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Lumos. ใครเขาหยันส่งเฟซกันจังเลยวะ Incendio. Not the welcoming sort, was ปลา she? สามเหลี่ยมปลาสามเหลี่ยมไปแล้วExcellent work. We're another step closer to the scriptorium. ฉันทำรหัสที่ผิดแล้วฉันก็โดนงูกัดหน้าแต่ว่าฉันต้องไปต่อให้ได้เพื่อครอบครัวของฉันเราต้องไม่ให้เด็กๆของตระกูลเรามาอยู่ยึดติดกับวิธีการต่างๆเก่าๆของตระกูลเราห้องลับเนี่ยมันต้องมีหลักฐานของการ Your aunt wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. โอ้อมินิสรักน้ามากเลยI spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're locked in. Again. โดนล็อกอีกแล้ว Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. ต้องครูซิโอเอาแล้ววะใครกรีดวะฉันเสียความหวังไปแล้วฉันโดนขังเอาไว้ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็เห็นหน้าที่โดนทรมานทางต่อไปวิธีการที่จะเดินต่อไปเนี่ยต้องใช้ unforgivable curse ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะคำสาปอะไรสักอย่าง ถึงแม้ว่าฉันจะอยากจะใช้มันก็ตามแต่ว่าฉันไม่มีใครให้ใช้ใส่ซาลาซาร์ ทรินนี่สร้างวิธีการโหดร้ายขึ้นมาสุดๆไปเลยแล้วก็เป็นการตอบสุดท้ายถึงพี่ชายฉันเรียกเขามาที่นี่ถ้าเกิดว่าเขามาหาฉันด้วยตัวคนเดียวฉันก็คงพาเขามาตายแน่ๆแล้วความแตกต่างของเราเนี่ยฉันไม่อยากให้เขาถึงแม้ว่าเราจะต่างกันน่ะแต่ฉันก็ไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวดเลยฉันอยากจะแยกจากเขาด้วยดีมากกว่านี้จัง Ominous. A skeleton. Ominous skeleton And Noctua's last journal entry. แล้วก็ไม่ใช่กระดาษ She mentions จด being trapped เฉยๆ here, นะเธอบอกว่า blocked by an unforgivable โดน curse. ขังไว้ที่นี่ This โดยที่โดน is where she died. คำสาปนี่ขังเอา This ไว้ is where we'll die. ที่ I นี่ shouldn't ที่ have เราต้อง listened to ตาย either of you.
ไม่น่าฟังเลยไม่น่ามาเลย I'm truly sorry about your aunt. ขอโทษเกี่ยวกับนายจ But ริง I ๆนะ know what to do. แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าต้อง It's ทำยั going งไง to be difficult. ต้องยากแน่เลยฮ่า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  We need to crucial someone You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus ถ้า curse, เกิดว่า the เรา door ใช้ will open. คำสาปกรีด That's แทง why Noctua ประ died. ตูก็จะเปิด She had no one to cast the curse on. เพราะงั้นแหละนกตัวถึงได้ Ominous has ตาย the most เพราะว่าเธอไม่มี experience คน with ให้ this. ใช้ He should cast it. You seem to be in Ominous's Crucio ใส่ favor. Will you ask him about this? โอ้โหให้ไปขอใช้ครูซิโอกับออเมริดามึงเอาไปขอกับเดี๋ยวฉันขอให้ขอให้ก็ได้ He ใจดี does ก็ได้ seem a โถ bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up เรา trapped ไม่นึก like เลย this. ฉันไม่นึกเลยว่าจะโดนขังแบบนี้ He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. ฉันได้ยินนายคุยกับเซบาสเตียนแล้วฉันไม่ทำหรอกนะมันคือการ Sebastian ทร told มาน me เล a ยฉั little น of รู้ what happened when you were young. เซบาสเตียนบอกฉันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายตอนเด็ก Should ตอน have known he would have told you. And one ว่าแล้วว่า always เขาเล่า has ให้ a นายฟัง choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to คำสาปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่คิดจริงๆว่าจะทำความเจ็บปวดมันก็ใช้ไม่ได้หรอกนะแล้วก็ฉันก็จะ That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. เวทมนต์นั่นแหละ If you cast Crucio, you will regret it ถ้า forever. เกิดนายใช้ครูซิโอนายจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตWhat do we do now? เอาไงอะออมินิส Ominous is not ไม่ยอม going ให้ to ใช้ cast อะ the Cruciatus curse again. Ridiculous. บ้า As if แล้วนะ dying in here is a better ให้ option ตาย than ที่นี่ casting จะ a ดีกว่า damn หรือไงเล่า spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not ไม่เห็น sure บอก I เลยว่า do. ใช้เป็น Ominous knows that, yet he's left us no choice. ฉันก็ไม่แน่ใจว่า I ฉัน don't ใช้ know ได้ to เหมือนกัน follow นะ in Noctua Gaunt's แต่ footsteps. ฉันไม่ I think I ไม่ can ตาย cast ตาม this น็อก if I ชัว have ก้อน to. แน่ๆช่างเลือกโคตรแย่เลย ก็ได้ฉันไม่อยากจะเรียนครูซิโอกับฉันอยากจะใช้ครูซิโออะแต่ว่าฉันอยากจะเรียนรู้ครูซิโอแต่ว่านายต้องใช้ใส่ฉันนะกับสอนฉันใช้ครูซิโอแล้วฉันจะใช้กับนาย โคตรไม่ผมยอมเจ็บเองก็ไม่เป็นไรหรอก I want to learn the ฉันอยาก curse, จะเรียน but I แต่ won't ว่า cast it ฉัน on จะไม่ you. ใช้กับนาย You need to นาย cast it ต้อง on ใช้ me. ใส่ฉัน I shan't forget this. ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยมาแล้ววะมียา Ready? พร้อมไหม I'm ready. พร้อมแล้ว Crucio! เป็นไรไหมเนี่ยประตูมันดูดไปเหรอละลายเลยฮะโอ้ยเลือดมิดหลอด It was excruciating. But I'll survive. จะรอดนะไปต่อกันเถอะ We made it. เดี๋ยวนะ We found Salazar Slytherin's scriptorium. เกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วตอนที่เราจะเรียนอาวดาเคดาวราต้องยิงใส่ใครสักคนพวกวะ Revelio. ห้องลับของซาลาดาเซอร์ชรินว่ากันว่าเขาวางแผนแบบระยะยาวเอาไว้โอเค Sebastian, Ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. นาย Let ไป me กัน know ก่อน what's เลย in it. I'll wander around บอก a bit. บอกฉัน May I have a ว่า look? มันมีอะไรแล้วกัน อะไรวะไม่เข้ามาเองวะ
ของเต็มอีกแล้วนี่เอาดื่มได้เหรอเนี่ยทำจริงมันอยู่ตรงนี้มากี่ร้อยปีแล้วไม่มีใครเข้ามามันดื่มได้เหรอวะโอ้โหโหยาวชิบหายเลยไม่แปลแล้วกันคือซาลาซาเทอร์ลินเนี่ยเขามีแผนในการกำจัดแบบว่าไอ้นี่ใช่ไหมไอ้พวกที่ไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์อ่ะ น่าเหมือนกับว่าเขาเป็นคนวางแผนอยู่ที่นี่นะ What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. สุดยอด I don't want to leave, but I owe you, both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. ถ้าเกิดนายไม่อยู่เราคงมากันไม่ไกลขนาดนี้หรอกเราโชคดีอ่ะไม่งั้นเราตายไปแล้วเราต้องไปทำแบบนี้เป็นครั้งที่สองจ้าเอาหน้า I see a way out. ออกทางนี้ได้ด้วยเหรอว้าทางเข้ากับทางออกอ่ะไปคนเดียวเนี่ยบายขังแล้วจ้าฮ่าโดนขังแน่พวกแกสองคนน่ะฮ่าออกมาตอนไหนวะ Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear right now never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. เข้าใจแล้ว I'm truly sorry about your aunt. ฉันเสียใจเรื่องนั้นนายจริงนะโอเมนิส I suppose after all this I am ว่าหลังจากเรื่องนี้ grateful to know what happened to her. ฉันก็ดีใจแหละที่ว่าได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอขอบใจนะจ้ามาแล้วว่ะทุกคนมาแล้วว่ะคำสาปกรีดแทงว่ะเอาว่ะไม่ใช่เฮ้ยจบแล้วอ่ะแล้วหาอะไรไปกรีดแทงกันเดี๋ยวครับทุกคนเห็นเขาว่าเขาห้ามใช้กับคนใช่ไหมแต่ว่าใช้กับสัตว์ได้ใช่ไหมใช่ปะมีใครจะแบบว่ามองแรงผมไหมถ้าเกิดผมไปใช้กับมอนนะผมจะโดนมองแรงปะ You can't imagine how inconvenient travel was before I... เฮ้ยแกน่ะกรูเซียยาวๆเลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยอ้าวหายแล้วอะไรวะเอาใหม่ดิโอ๊ยเอาใหม่ดิอุ้ย Expelliarmus, defender. Crucio! คาถา
โทษผิดสถานเดียวอันนี้แหละตัดก็ยังช็อตต่อไปเฮ้ยฉันจะปล่อยให้นายไปสบายเองลาก่อนนะเจ้าแมงมุมโอเคพอใจแล้วฮะได้ใช้ครูซิโอแล้วเดี๋ยวถ้าเควสเซบาสเตียนเควสใหม่ๆมาก็จะเป็นแบบว่าปลดล็อกเคิร์สอันใหม่ๆนะก็คือมีอีก2อันคือ Imperial กับ Avada Kedavra เนาะก็เดี๋ยวเควสมาเมื่อไหร่เข้ามาเล่นต่อกันนะทุกคนผมไปไหนดีล่ะเรื่องย้ายประเทศที่พูดถึงจะบอกว่าย้ายไปเนี่ยคือไอ้ที่บอกว่าย้ายเนี่ยไม่เชิงว่าแบบว่ามีตังค์แล้วก็ย้ายนะฮะไม่ใช่นะแต่ว่าคือไปเรียนอ่ะใช่ต้องบอกไปเรียนนะฮะเอานอนกลิ้งเฉยน่ารักน้องเขาต่อแถวกันกินข้าวเนี่ยโอ้น่ารักเจ้าน่ารักไปหมดเลยแล้วอยากเลี้ยงน้องโดโด้เลยมันไม่มีแล้วดิมันวาร์ปไปอยู่ไอ้นี่หมดเลยฮะมันวาร์ปไปอยู่โลกเวทมนต์หมดทำไมไม่มากินข้าวคะลูกกินข้าวเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยเช็ดผงเอาเก็บเข้ากระเป๋าเฉยเลยกินไม่หมดเก็บเข้ากระเป๋าด้วยตัวนี้นี่โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับทุกคนขอบคุณที่มาดูกันนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณเต้รุนนะครับมาตั้งแต่เริ่มเลยขอบคุณวิตตี้ด้วยนะคุณต้นซ่านะฮะคุณสวิตตี้ด้วยนะคุณสวิตตี้วันนี้อยู่ดึกอ่ะปกติคุณสวิตตี้ไปเร็วแต่วันนี้อยู่ยาวเลยขอบคุณนะครับเอาคุณทีจาด้วยนะครับขอบคุณนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายฮะบ๊ายบายบ๊ายบายคนนี้เนี่ยมาดิฉันจะมาเจอแล้วมันมาชิคกี้พายหน่อยชิเดียวมาชิเดียวชิบอกรูปทัศน์ตะละบา